Paj no luag zoo siab luag yuav hu nkauj na paj no. Suab zoo kawg thiab. Xam laus li cas na, kuv nim tau mus tom xam laus os. Tsov tsis ua a. Kuv peb kawg no. Xam laus dees teb dees maus, pais mas mas mab yus duav ib kab ntawd na. Nws hu nkauj Thaib thiab no, nws hu xaj laus thiab no. Tsis xaj laus ntawd na. No kuv hais txhob nti lawm. Toom, toom, a tsi. Npeej. Nws hu nkauj Thaib. Hu nkauj Thaib mloog os, koj keej keej a. Koj hu zaj nkauj Thaib mloog hlo. Pab thev pab Thaib na, zaj puas tas koj hu na. Pab thev Thaib luag nua nua tso tshab Thaib. Peb pab tshaj laj kab Thaib kab tso. Yus neeg loo loo muaj ntais tab muag, ntais tab muag los mas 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 tsa mas khi, kees mos kes, kees los mos kes. Yus neeg, koom neeg, yus neeg, yus neeg nroo tas khoom me, npeej di di dawb, kws a lais, kws nyeem, kees mos kuaib, me nrua xeem vwj, noj mos kuaib, a ya ab tsi, yog lub no, kws lawm yeeb, txhob raws kuv tsaug. Xam laus dai teb dai mas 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 yus dua ib kab, kees qhaub kees plas. Qhaub kees plas. No lawm. Koj hu yog nkauj Thaib koj keej keej a. Xam laus dai teb dai mas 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 yus dua ib kab, mas kees qhaub kees plas. Nkauj Thaib a. Xam laus dai teb dai mas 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 mas. Laus mis tes duas tas no, laus mej mis duas cais, laus mis kiaub tas, laus mej mis kiaub cais. Mej los pab yus kws lawm lawm. Dej ni ua mas xwb. Mas kuj Nws tus txiv tau tag sim neej lawm, nws nco nco nws tus txiv thiab no. Nws tus txiv hu cas no? Tsis yog Vam Zeb, Nus, Nus xeem Thoj. Nws Nus na. Kuv nco mas. Kuv nim dag na yog. Nws nco nws tus, kuv li lawm kuv tsis paub nco qab li Nus. Nws nco nws tus txiv hu ua tias Nus thiab no. Yeej tsis nco leej twg li los mas niam Nkauj Zuag Paj. Niam Nkauj Zuag Paj nco txiv nraug Sim Nab dhau. Tej no tau npaum li tsis siab mus nco leej twg lawm. Niam Nkauj Zuag Paj ko taw mob tag li, nqig os, twb nqig os. Es peb txawj mus ua zaub thiab los? Niam Nkauj Zuag Paj ko taw o o nqig twb nqig, nqig kawg ces zoo os. Kuv yeej mus tab sis mas xyov yog ua li cas no ne Nus. Niag tau. Tsam ntsis ces lawv muab koj txuj ci hle ces kuv laj qhia koj. Niag Maiv Teem Taub, koj mus hnav kaus ntaub los. Tsam ntsis ces yog, ces twb yog koj muab, lub niag dib na, koj twb tsis mus los mas. Niag pog Fab Kis, koj ntshai kab laug nees na koj kom kuv ev. Cov luag ntau, kuv kom tis los muab nws caws ces nws mus ua cuaj kaum lub npaj nau tiag. Koj mus na tsi na? Koj tsis muaj pas las los? Los mas, tsis yog, Maiv Lis, Maiv Lis, tsis yog Maiv Lis ntag. Tawm na. Tsis mas ne. Kho mas, kuv twb ua tau zoo zoo os. Kuv xam maj tias peb xab das es kuv muab lub maj nau los yog kuv muab ob tsi ne rau peb, peb ua kuv lawm tsib, los yog lawv ua me. Cas ua kuv ceeb tsis lus. Ntawd na. Koj muab khaws ces kuv nqos los? Los. Los. Hais kom txhiaj peb mloog, hais zoo zoo xwb os.